Déi nei Raimlechkeeten, déi um neitste Stand vun der Technik sinn, si réischt viru ronn zwee Méint ageweit ginn, ma goufe scho ganz rezent gebraucht. An zwar wéi de Virfall um Lampertsbierg war, wou eng Immobilienagentin vun engem Mann erstach ginn ass. Déi Affär Lampertsbierg, do muss natierlech an eisem normale Sall muss relativ séier eng Entscheedung geholl ginn, ob mer hei de PC opmaachen oder net. Gutt, Lampertsbierg ass déi Entscheedung relativ séier komm, well mer relativ séier spezialiséiert Moyenen hu missten asetzen. Mir hunn eng Spezialunitéit ënner Ëmstänn mat drun, mir hunn en Hondsmeeschter fir Recherchen, mir wäerten zimlech sécher en Heli asetze bei esou Asätz, respektiv Dronen, wann et noutwenneg ass. De Stresspegel ass natierlech enorm héich, wann dat doten imprevisibel ass. Presentéiert zu esou eng Lag, kënnt jiddwereen eran mat deene banaalsten Informatiounen, déi mer ebe grad dee Moment zur Verfügung hunn. An ab do gëllt et awer, fir direkt ze schaffen, direkt ze reagéieren. Hei war d'Lag effektiv duerch puer pertinent Informatiounen einegermoossen iwwersiichtlech, mee dat kann awer och iergendwou super flou sinn, datt mer iergendwou en Hold-up gemellt kréien, et ass eng Persoun flüchteg, déi banaalste Beschreiwung, keng Fluchtrichtung. Dat mécht eis d'Aarbecht natierlech extrem schwéier.